Allah'ın en sevdiği dua. Bir kimse Allah'ın sevgisini kazanmak için bu duayı her gün okursa 20 köle azat etmiş kadar sevap kazanır. 100 günahı silinir. Maddi, ruhsal, fiziksel tüm sıkıntılarına çözüm olur. Duaya geçmeden yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan gibidir hadisine nail olalım. İşte o dua, Allahümme inni es'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelellezi yubelliuni hubbeke.